Selâm aleyküm, men Zera. Men Şıçıq Mishor köyünde bulunam ve bu köynen bağlı efsane aytarım. Haydi balam haydi! Çoq zaman evel mında Abiy ağa yaşağan. O pek merabetli, öz bostanında işlegen, qabaq baqqan, alma baqqan, armut baqqan, yüzüm baqqan. Ve insanlar onı pek ürmet etkendir. Bu, bu Abiy ağada Arzı qız qızı yaşağan, qara közlü, beline yetken güzel saçlarnen, ince belli, o er kesni öz dilberliginen ayrette qaldıra bilir ve insanlar onen toyup olamaydılar. Ve o, er vaqıt öz bugümni alıp, Sevelik çeşmesine bara edi. O pek seve edi deñizge baqıp tasavvur etmege. Ve bu neden mında yaşay edi qart yaramaz Ali baba? Er künü aldata edi ve ayta ediler, o köylerden yaş qızçıqlarnı hırsızlap, öz gemide İstanbulğa alıp kete edi ve anda sata edi. Arzığa oğlanlar çoq elçilerini yollay ediler. Amma Arzı bir kün çeşmede bir dülber yaş oğlannı kördi ve oña sevda oldı. Oğlan öz bekçilerini yolladı ve soñ olar bütün köyge toy yapqanlar. Amma tek Arzı kederlengen, çünki o bile edi, olar Uzaq bir köyge ketecekler. Ve soñki kere öz çeşme yanında öz bugünen suv toldurğan. Amma şu daqqada Ali babanıñ adamları artından onıñ ayaqlarını, qollarını, ağzını baylağanlar. Amma Arzı bir kere Yetiştirdik çırmağa. Amma Ali baba öz insanlarınen endi gemige onı yüklediler. Ana-baba, aqayı, anda, anda toyda olğan insanlar çapıp keldiler. Ana-babası kördiler, olar pek keç qaldılar. Ali babanıñ gemisi endi yol İstanbulğa yol tuta edi. Ve Ali baba tek onı gemiden yüklegende, sultannıñ hızmetçileri onı körgenler ve sultannıñ sarayına alıp ketkenler. Zıhı ağlay edi, bedenine asret oldı. Bir yıldan soñ onda balaçıq doğdı, oğlançıq, amma o oña quvanç ketirmedi ve azıqsız kederlengende dayanmayıp, özüni çıqtı eñ yüksek qullesine ve özüni andan taşladı. Ve soñ onı bir kimse körmedi. Ve şu künü Mishor köyünde bir suv anası balanı quçağından çıqqan ve o, taşlarnı sıypap, öz tuvğan köyüne baqıp, çeşmeden suv içken. Ve o, yılda bir kere suvdan çıqa. Ve Ali Baba onı hırsızlağanda, bu çeşme quruyıp qalğan. Amma suv anası sudan çıqqanda, bu çeşme kene de suv berip başladı. Bu efsaneni biz saqlasaq, Arzı qız ve suv anası yaşaycaq.